Hello Amalawi. Season imene ndikuipanga ya Lada ni Momesi. Ndikumakhala odandala kwambiri kuti inu makastoma simukumanihala nokha ndikundigula filimwe. Mukumakaitenga m'maburning center. Filimwe nangoyamba kumene. Inuyo mukuyenera kundipasa chilimbikiso kuti filimwe ndipitirize. Anthu ambiri mukunipanga comment kuti filimwe ili bwino. Koma simukukwanisa kulipira ndrama ndikumayigula filimwe. Chonde kwanonse amene mumakonda kuonera mafilimu achichewa. Tazigulani mafilimu kwa inu ake ife opanga mafilimu achichewa. Chonde gulisani ntchito nambalayi 08 awiri 162 5588. Mukatero mungolipira kandrama kochepa kokha, musadikire burning center kuti akutengereni filimu akuchedweserani. Anzanu anadusa mukale. Chonde pangani zoti mugule yanu lero mwachangu ndikupitiriza filimwe zikomo. Ambuye Shiva, tumizeni mohane kundende. Ai! Chimene ukupanga ndi chani? Ukupangiranji? Ndikwenera kutero. Bombanga ndi chisiru kwambiri. Anandipera mayi anga. Iwo akwenera kupita kundende. Akamaza bwerera, ine nzakhale nakula. Ndipono ndizakhala kutali kwambiri ndiwo. Chonde Ambuye Shiva, kunguni simukuyenera kumvera pa zimenezi. Akulakwisa kwambiri. Bombake sakuyenera kupita kundende ayi. Chitani chifundo kwa iye. Chonde mpangeni khungu kuti azimvera wina aliyense. Chonde sakuyenera kukhala pasogolo. Chonde Ambuye Shiva, chonde. Apa nangosala pang'ono kukwera galimoto. Osadandaula, namwimbira soloya. Momesi pakadakale pano ali obalalika kwambiri. Ndeno kuti umuze zimene ukuganizazo, ungathe kumbalalisa kuposera pamenepo. Ukwenera kukhala kutali kwambiri ndi iyeyo. Ukuziwa? Okay. Ndakumvani. Ndipanga zimenezo. Inuyo mukwenera kulongosola chilichonse. Monga mmene tagwirizanirana. Ndilo tikwenera kukhala yomweyo. Mulese mombono sasalowe nkoti. Okay, chabwino. Amayi, ndikudziwa kuti mukuyesesa kuyendesa mlandu umenewo. Koma sipakhala vuto. Osadandaula kwambiri mwana wanga. Chilichonse ndiyesesa chiyende bwino. Mukuononga nthawi yanu ndi zimenezi. Ndiyeno malingaliro anu. Ifeyo tilibe nyumba muno udindo sichoncho. Mukumandisalatu ineyo. Nthawi zambiri mukumayiwalatu chimenecho. Ndinu ruma yanga eni. Komano Momesi ali ngati mwana wanu opeza. Ndi chifukwa chani ineyo mwana wanu weni mukundisala pa nkhani ngati zimenezo. Ndiye ndiyankheni sopano. Chabwino. Ndikwenera kukuza chilungamo. Momesi ndi mwana amene ine ndimankonda. Ndipo iyeso amandikonda kwambiri. Okhala mchimwene wako kulephera kupezeka pa chinkhoso chake. Unaganiza bwanji? Amayi, ndinali kunja nthawi imeneyi. Ndikanakwanisa bwanji siku lomwe likubwera kunoko. Mwana wanu oyamba ni Momesi? Pa uchimo wake mukufuna kumpulumutsa kuti asapite kundende. Komanso Momesi samalingalira zoti ali ni mchimwene wake ine. Mukudziwa chani amayi? Inetu sindinganyengerere za ubale wa Momesi ndi ineyo. Kaya ndine mwana wa opeza. Ndimadziwa kufunikira kwa munthu. Ndimadziwa kufunikira kwa makolo. Ndipo ndimakonda kwambiri. Tavula. What? Ukwenera kuvula. Ndikwenera kuzola za mkati mwa thupi lako. Ngati zingakhale zosiyana kwambiri ndi ineyo. Tapanga zimenezo.
tachosa vestiyo. Tachosa zimenezo pompano. Ndizochepa zomwe ndikuonazi sizikutanthauza kanthu, ukumva? Ndiyeno ndikufuna kuona kumendo kuti ndi chani chimene chikusiyana. Ndiyeno pompano chosa trouser. Tapanga zimenezo. Wati ndi chose chani? Trouser. Palibe chimene ukunimvera eh? Tasegula zibiyo. Tapanga zimenezo. Banja lonse kuyenera kusiyanisa zimenezi. Ukukhala mu nyumba ino sichoncho? Ukuyenera kumapereka ulemu kwa munthu wina aliyense. Zilibe ntchito kuti ndine mwana wopeza, koma tonsefe ndi amodzi itu basi. Iwetu ukuyenera kulingalira bwinobwino pamene ulipo. Makolo athu alipo, tonsefe amatikonda. Ndipo akuyenera kuziwa dzanja loyamba ndi yachiwiri omwe. Ndipo iweyo ngati ukulekanisa ubale wa iwe ndi ineyo, nyumba muno ukuyenera kuchoka basi. Chonde Momesi, upeze mtima wako. Upeze sukuyenera kupanga zimenezi. Tiko tizipita. Chimene amafuna zachitika sichoncho? Amafuna kungoonesa maliseche anga eh? Tatiko tizingopita. Oh mulungu wanga, apa zangoyambika basi. Kodi ndeze kutanthauza chani? Kubereka mwana ndithu koma kudaso mwana wako yemwe. Mlandu umene uli ndi Momesi ni mlandu waukulu kwambiri. Mwana wake wamkazi akulimbikira kuti apite ku ndende, koma Mohani akumuoneka wachisoni, ndipo ndikukhulupirira kuti sanapange zimenezi. Ambuye Shiva yonde mbweresereni chimwemwe Momesi ni mwana wake wamkazi. Sitikuyenera kumuchosera ulemu wake ayi. Momesi akuyenera kulandira ulemu pa chimenechi. Lero ndi tsiku loyipa kwambiri. Momesi akuyenera kuonekera ku khoti. Tikuyenera kumupempherera ndi chikhulupiriro chathu yonse. Ndikukhulupirira kuti Momesi samangidwa. Ndikukhulupirira kuti mwakonzekera. Sichoncho bwana wanga? Eya, chilichonse chili m'malo. Ule mwana mayi. Inetu tsiku la lero ndilokondwera kwambiri. Mukuyenera kuyilamulira lilime yanu ikaneneza nzeru nkhoti chonde. Ndikupemphani ndi chikhulupiriro chimenecho. Chilungamo chili m'manja mwa ajaji. Momesi Ukuziwa chani? Kukhala ndi loya sikuti wawina mlandu ayi. Nthawi zambiri munthu amatha kuluza. Nkhope zimene ukuzionazi akufuna ine samangidwe, koma chisoni chili pa nkhope yanga. Kumano Momesi ndiwopambana. Ndikulonjeza. Amayi, tapase mpata. tamvesesa chonde. Pafunikira mapepala okhuzaso iweyo. Ndatha kuona kuti kufunikira chilichonse changa. Tiye ukatenge.
Ndeno mukutani sister, ndizakuti ndikusakasaka shuga upange naye chani? Agogo ananena kuti wina aliyense angathe kumagwiritsa ntchito shuga ameneyo, ndipo ukuyenera kundipasa. Ndeno ukufuna kugwiritsa ntchito chani? Ndikuyenera kumpangira chakudya momesi asananyamuke kupita ku khoti. Ndikuyenera kuzilongosola nini daliso zimenezi? Ndamkonzera momesi mwapaderadera ngati mphaso kwa iyeyo, ndipo nini daliso waukulu ndikawauze bwanji? Ndikafotokozera anthu kuti wambiraso mitsala akwecha ukumaononga shuga nyumba muno, si choncho? Ayi usatero chonde, akhonza kundilalatira kwambiri. Ija ndiweyo, ine ayi sindikuzifuna, ndipo siningadye zakozo, ine siningadye zimenezo. Akundida wina aliyense, komabe ndikuyenera kukamudyesa momesi zimenezi. Walankhulana ndi pandi, chigamulo cha khoti chikuyenera kukhala choyenda bwino kwambiri ndi chilichonse chomwe tapanga. Ndeno kupanga chani? Ndimaganiza kuti tikhalireko limodzi ino ndine. Tadikirani kaya amayi. Ukuti bwanji, kodi mungalaweko izi? Za ntchito chani? Sister, taimani sister. Vuto lako ni chani? Ijani, sinimadya chilichonse ine, siningadye zimenezi. Tadikirani kaye, ndizabwino kwambiri izi. Kampaseni momesi. Ndikuyenera kupanga plani, ndipeze njira kuti nindyesere momesi zimenezi. Ukuyenera utenge ndalama zonse ndipanga zimenezo. Momesi. Tachedwa, tikuyenera kuchita changu. Mulungu wanga, ndayiwala foni, ndikubwera kaya. Ndaniso amene? Mugwesa rudenga mukupanga chani? Ndi ndani amene ndipanga zimenezi? Momesi, nthawi yatatu. Tiyeni kaya. Zachamba. Momesi wadya ndaliso anga. Ndikukhulupirira kuti mulandu umene ukayenda bwino kwambiri ku khoti. Pamulandu umene tikumuyimba momesi akuyenera kumasulidwa chifukwa chosowa umboni pamulandu okhuza kufa kwa mkazi wake, ndipo palibe umboni oti momesi amangidwe. Khoti akumasula, koma ndizakuti ine mtima wanga sunakumasule ngakhale pang'ono. Mtima wa amayi suzakhululuka pa chimenechi, ndipo ndiwe munthu oyipa kwambiri. Khoti apereka chigamulo, iniyo simukuyenera kunyalanyaza chigamulo cha khoti ayi. Ndikulembera iwe momesi, ndipo ndikuyenera kuzakupasa gita imene ngati mphatso kwa ine. Izakupasa mtendere mpaka na kalekale, ndipo izakusogolera pa mavuto onse. Ndipo ndikudziwa kuti moyo wako ulosweka kwambiri pa chimenechi. Ndinabwera kuno ndi cholinga chimodzi chokha. Pa nkhope yako pakuoneka chisoni komanso kukhuzika. Ndi pamene ndinapanga zoti ndibweretse gita imeneyi ngati mphatso yokubweresera chimwemwe. Siningathe kufotokoza zambiri, koma mtima wanga uli ndi mantha ndi maganizo ako amene akuyendera.
Ambuye wathu Shiva, bwereseni momesi wathu abwererenso kwa ife sakwenera kumangidwa. Pamene ndikupereka buku lotchedwa Gita, mumpasenso chisangalalo iyeyo, chosereni chitonzo chomwe chili pa moyo wake. Komanso mwana wake wamkazi akuyenera kuonesa chikondi kwa bambo ake. Ndikukhulupirira kuti mwanimvano mapemphero anga. Chonde mbuye wanga, ndipo mlandu umene sudzachosedwa pamutu pano. Uzabweza mwazi umenewo ndi choyipa chimene unampanga mwana wanga. Musaganize ngati mwana wanu anachita kuphedwa. Ngakhale ine mkazi wanga ndimamudandaula pa chimenechi. Ulibe chikumbumtima, ungathe kunama kwa ife, koma osati kwa abale ako ayi. Magazi a mkazi wako komanso kwa mwana wako wamkazi. Ndikutemberera ndipo iwenso udzakhala atate wa mwana ameneyo. Ndimamva kwawa kwambiri nkamamuganizira mwana wanga. Kodi iwe umalingalira bwanji ukamaganiza za mwana wako? Mlandu ndiza kuti wathesedwa palibe kulankhula. Inuyo simukudziwa kuti mukuphwanya lamulo, titha kusumirani pa chimenechi. Mutisumira ife bwanji pamene chokupha mungochiyang'anapo? Ndiye zitheka bwanji khoti kumpeza osalakwa? Palibepo mulandu apo. Munthu amene ndi olakwa pamene azaphe mkazi wake anayamba kuthawa amene. Akanakhala kuti wapanga zimenezi akanamutumiza ku ndende. Ife sitikuopa. Simukudziwa kuti mulandu sunayende bwino? Mukupanga chibwanatu chimenechi. Mwana wako wamkazi ni mwazi wa mayi ake, sadzakhululuka pa chimenechi. Mukumvesesa pa zimene munachita kwapha mayi anga. Mukudziwa kuti ndimamva bwanji? Sindinu bambo anga, ndipo ine ndimakudani. Ine ndikukutemberera, sudzaupeza mtendere ngakhale pang'ono. Ndikuchita kulakalaka mwana wanga wamkazi. Iweyo umamva bwanji ukamaganiza za mwana wako? Momesi wapita kuti? Wasowa? Momesi! Momesi lero anapita ku khoti. Eya, wamasulidwa. Anthu olemera watu samangidwa ayi, ngakhale aphe munthu. Azimachitika, makhoti ali m'manja mwa anthu olemera. Momesi, chiwanda chako nchachikulu kwambiri. Uchimo wako udzakhala uchimo basi. Iwe Gungu, ndakupanga chani? Ukuyenera kubwera kuno kuti pempherere limodzi. Tabwera. Ukudziwa chani? Tabwera uzatenge preze. Oh, ndikabwera kuzatenga. Kenako chingachitike nchani? Gungu, tabwera uzamwe. Sindikufuna kutero. Ndi mkaka wa daliso, mkaka otchedwa preze. Kapena sunamwepo mkakawu? Sindili osangalasidwa kumwa zimenezi. Imwani chonde, ndikudziwa kuti sunamwepo, koma kakhala koyamba kameneka. Imwa, ndikudziwa kuti sunamweko. Ndakuza kuti sindikufuna. Ndikuombere bwanji? Sukuyenera kuthawa. Tabwera umwe zimenezi ndi ndaliso kwa iwe. Ngati ukupanga matama ndikuyenera kuwathesa amenewo lero. Ayaye, Gungu, zimene ukupangazo ndi zoletsedwa ngati usakuziwa. Ukupangiranji zimenezi? Tabwera umwe izi, tabwera. Ngati sumwa zimenezi ambuye Shiva akwiya kwambiri. Sukuyenera kukana zimenezi. Tabwera kuno. Ungoyima pomwepo. Ukangothawa soka chikena sigwira imeneyo.
ine ndikukutembelera suzaupeza mtendere ngakhale pang'ono. Ndikuchita kulakalaka mwana wanga wamkazi. Iweyo umamva bwanji ukamaganiza za mwana wako? Kungu, tadikira kayo mwe mkakawo ndofunikira kwambiri kwa iwe. Sindikufuna. Chonde imwako mkakawo Ndikuti plezi. sindikufuna. Mkakawo ufunikira ukawo. Chonde. Momesi, chifukwa chani unangochoka? Zosangalatsa kwambiri. Ndiza kuti Lada wapaka mafuta onunkhira kwambiri kwa Momesi. Chimenechi chikuyenera kutipangitsa kusangalala kwambiri pakuti Momesi wathu amasulidwa. Apa ndi Lada wapangitsa zoti Momesi akhale wathu basi. Tikuyenera kukondera tonse amene pamodzi. Wasangalatsa wina aliyense malo ano. माफ कीजिएगा। Chonde khululukani. Ndiwe ndani? Ndiwe ndani? Ndafunsatu kuti ndiwe ndani? Ndikachingati kameneka kamene wakhala ukunizunguza ineyo. Ndiwe ndani? Ndine Lada. Mwana wa Amada kusondole. Lada mwana wa Amada ndiye ndaniso ameneyo? Mutuluke nyumba muno ndipo mubwerere kwanu. Tenazoni Amalawi, tenazoni tizonera mapato osatirawo. Ngati mulibe ndiyimbireni foni mugule mosika mtengo zikomo. Dr. Sachepa ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa. Dr. Sachepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana. Kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga, komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo.
kodi inu mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08244122626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri tumwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 082162558. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mbambande.